Mak nan tuo. Iyo, Kapalo Pado. Tapi sungguahpun caman sampai kato talimpah parundiangan, tasabuik namo tabilang guno, Tuan. Umumnyo sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang ketek, tuo mudo, pusako, sumando, Pak RT, Pak RW. Umumnyo sagalo yang hadir di rumah nangko. Iyo, bana. Tadi tantang masalah minum, kok laweh lah batapi, buntak lah batujuak, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Kok mati lah jaleh bana kubu-kuburan. Babak kantian kito batang. Iyo, bana. Baru ko kini mah ambo, ibaraik bajalan lai salangkah nan duo langkah, ibaraik maetong lai ciek nan duo, tapek di langkah nan kaduo. Alah tapek di langkah nan kaduo kini, dek kito maingek jo manimbang wakatu batambah bajalan juo. Nak baisuik-isuik kami nak basamuik, badayuang-dayuang bak sadidik, bakayu-kayu nak batungkek. Mata nan jauah ka nan ampia, nan barek ka nan ringan, supayo karajo nak bansue. Iyo, bana. Alah supayo karajo nak bansue. Di ati alun takana, di pikiran alun taraso. Nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Raso buliah kaduo balun. Tabilang sampai dulu, Mak. Alah sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maaf, buek Kapalo Mudo tantang tu, Kapalo Mudo maimbau ambo. Iyo. Di sungguahpun ambo sipaik kapalo kito nan tapadok, nan disungkuik antok, nan ditanai landai, baiak pun nan di dalam, baiak pun nan di lua, kito nan di pado malam kini. Iyo, Mak. Maaf, buek Kapalo Mudo tantang itu. Itu urang tantangan minum, di minum kopi, kok laweh lah batapi, buntak lah batujuak, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Baa dek Kapalo Mudo tantang itu, malam Kamis patang Jumaik, lalok balalok ka Sinin. Manto tanijo manjuak tibo, dapek di ati kato bana, di tunjuak nan kunyang. Iyo. Di ati nak kunyang lupo, namun di ati takana juo. Bana takana di ati mah, nak diancua-ancua, nan basamuik, dayuang-dayuang basalindih, supayo baban nak bansue, di nan jauah ka nan ampia, di nan barek ka nan ringan, nak manungkok parundiangan Kapalo Mudo. Tapi, tatapek kapado ambo, tapi sungguahpun ka ambo, aratinyo sado kito lah sapado. Iyo. Ha, kini batua Kapalo Mudo. Kuaso bana di lahia tadi namonyo, ibaratnyo, tinggi bukik nak urang janji, tampek bapacu anak kudo. Iyo. Adaik iduik ko tantu ganti baganti, sudah mamak cako alah ambo pulo. Iyo, Mak. Kok kato e lakeh bajawab, rundiang e lakeh bapulang, kahandak lakeh baagiah, pintak lakeh bapalakuan. Baa ka nan ado di ambo, Kapalo Mudo? Ati tungau samo dicecah, ati gajah samo dirapah, dapek surang dibulek-i, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak kato jo bangkai, balomba dengan payuan. Nan baiyo ambo dulu supayo manyuok niniak-niniak, maelo dan nan salasai manunggu Kapalo Mudo sabanta. Saba Kapalo Mudo tu. Sampai, Mak. Nah, dulu. Jadilah, Mak. Baru pulanglah, Mak, mau. Ati bana di lahia, kato di jauah kasapek, rundiang di pulang kakek. Di amak ado duo jo tigo. Baru pulanglah, Mak, mau ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah. Dapek surang dibulek-i, dapek baduo dipaduo, dapek batigo dipabaa. Di amak tu ado duo jo batigo. Nak manariak kato jo bangkai mananti ambo sabanta. Kan itu lah, Mak. Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Baluangan tantang itu. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Mau pulai Kapalo Mudo tantang tu, urang pangalak jago lalok, paduko di alek datang. Sumua di kalia di tapi, galuak di timbo nan talatak, aso ka tanang ambo mandi. Aka dicari batando dapek, tanduak batangguyak nan mananti. Baluang tantang itu labuah ka lalu, bakanak janjang ka naiak. Labuah taluang ambo lalu, tingga takanak ambo naiak. Babulian ambo gayo. Iyo, baik, parantian awak dulu, Kapalo Mudo. Insya Allah, Mak. Taruih aja lah. Kau malegang lagi. Taruih aja lah. Pulang aja. Pulang aja lah. Cuba lagi lah jam. Dia langsung keluar. Ah, kamari lah, dia manyilang. Tak, langsung, langsung. Langsung, eh? Dia langsung keluar. Kau di bawah. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kapalo Mudo dia maimbau. Kok satepo di awal cako, kok ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah, dapek surang dibulek-i, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak kato jo bangkai. Iyo. Mau pulai di ambo. Babaingoan kiri ka kanan, kiri ka mudiak, setiap tahun suawai kadang lawan sumpakaik tuo lah tampek batanyo. Iyo. Sapanjang patanyoan ambo lah bulek aia ka pambuluah, lah tajun aia ka pamatang. Kok bulek lah bulek digolekan, lah picak bulek dilayangan. Babelok oto di Padang Kapalo Mudo tu, iyo ka kampuang Jawa juo. Babelok surang ka nan surang, ojo ka badan diri ambo juo. Untuak mamulangkan pamilihan Kapalo Mudo. Ka baa dek Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Ha? Jadilah, Mak. Baru kue dah, Mak, ati tungau samo di cacah, ati gajah samo di lampak. Kato surang di buliti, kato basamo di paduo, kato basamo di babaa. Dek Mak ado duo batigo lah babaok kato baiyo lah barundiang mamolah. Lah dapek kato saiyo, kok picak lah buliah diayangan, bulek lah buliah digolongan. Bapadu kato diumpakkan. Baru ko kini, baa patah Mak juo, belok-belok tu di Padang, survei kampuang Jawa juo, duo kali bana kato surang ka surang. Survei ka Mak juo, Amak juo pulang ka Jawa. Kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak jan buliah baitu, Mak. Lain daripado Amak di suko ambo, ko lah Amak bana. 10 tambah 1, Mak, 11 kali bayia. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Mulai pado ambo jadi juo, 10 tambah 1, 11 kali bayia. Kan batua? Iyo. Lah bapulang, lah urang nan bautang nan mambagi, kan batua? Bana, Mak. Nah, kini batualah Kapalo Mudo. Dibilang kato nan tadi, diulang kato nan kini. Di sabalun ambo manarian Kapalo Mudo. Tantu, bak kato urang, dek ambo ko maklumlah, lah usang Kapalo Mudo. Nanti lantaran lah usang ko, namonyo kok jalan lah lamo nak batampuah Kapalo Mudo. Jalan lah lamo nak batampuah, kaji lah lamo nak baco, ko lupo lo ambo dibilang. Bak kato urang, tantu dikililiak dikenang-kenang, diajun dikiro-kiro. Dek dayo kurang kuaso, dek badan kurang nak sampai, mangko tasabauk nan bakian. Iyo. Kok batang tu patuik dititih, jajak patuik ditikam, batang dititih kanai titih, kato basabuik ka batimbang. Kok tasabuik ambo di nan bana, mangko sananglah ati niniak jo mamak. Baiak pun kito nan hadir nangko. Lah barombak laut ka ilan, bagumpa tarang ka tapi, ombak alun buyang baguncang, gelak gelito si matoari. Rundiang Kapalo Mudo nan lah datang, elok susun nan basiriah, elok karang nan babungo. Elok ato apuang batua, elok bilak nan babiliah, elok tindiak nan barasek, elok lapiak batang padi. Iyo. Baa di ambo tantang itu, kato adi, kato badali, kato sarak, kato paraman, kato adaik, kato manusia. Ka indak ka iyo bana, sindiran kato kito buek. Ibaraik urang maradang jawek, kuang sasiang sasisi, sampai sapanjai daun. Tabuang tunai jo kalakai, ciok liku tajalanan nak anyo Kapalo Mudo. Baa ka indak antah itu, ibaraik urang maduga jaguang, antah lecek ka bawah, di bawah antah takatek, antah potong-potong, antah tangah. Aratinyo bana Kapalo Mudo, rundiang Kapalo Mudo ampek tapulang duo, duo tapulang ciek, ciek tu kumbang pulo salasai. Itu nan bamintak rila jo maaf, muluik manih, dengan jeti lantaran ambo lah usang. Kian Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Lah dulu. Jadilah, Mak. Baru kue dah, Mak, isak jo misan tak kunjuang abih, tak iyo mato tak kunjuang tuo. Ilang bana di mato di ati takana juo. Apo lah ilang bana di mato di ati takana juo? Mo baik baraik kato Amak tadi, kato ambo limo tapulang tigo, kato tigo tapulang duo, kato duo tapulang ciek, ciek tu kasumpang pulo lah, tak ka baa tu di ambo. Kan itu bana, Mak? Iyo, bana. Indak di ambo tantang itu, Mak. Asa dikato ka bapulang, asa dikato ka buliah, pintak ka balaku, kandak ka bagiah. Ciek jo duo, Mak. Alah ka jadi. Jo dangamnyo lah jadi jo, Mak. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maaf, weh, Kapalo Mudo urang mangalak jago lalok juo, ko den datang. Ati jo bana, asa dikato ka bajawab, asa diulang ka baulang, ciek jo duo, tigo jo am je lah jadinyo. Pokok e, mamanjek ka teleton, mambuek ka baliak tibo ka sabutan lah, gitu ya dah. Iyo. Ha, jalan mamutuih namuan. Jadi, kini batua lah Kapalo Mudo. Batarimo di ambo jo ati nan suci jo muko nan suci. Nah, jadi itulah Kapalo Mudo. Dibilang kato nan tadi, diulang kato nan kini, a bana kato Kapalo Mudo tadi. Bak kato urang nak bansuan-suan, nak basamuik dayuang-dayuang, basalimik, supayo baban nak bantuih, di nan barek ka nan ringan, di nan jauah ka nan ampia. Iyo. Nan ado takana di ati, takilan di mato, nak manyabuik kato nan bana, manampuah jalan lalui. Suatu alah undiang-undiang nan batua, anak kaduo balun, sakian bana di laluan. Ka batua? Bana, Mak. Baa ka di ambo tantang tu, nan ati ko di dia badali, kato di dia mamisah, misah kato ka saketek, ka indak ka iyo bana, sindiran kato kito buek. Iyo. Ribuik bai ribuik asuak dama, antaro togok jo palito Kapalo Mudo. Sabuiklah Kapalo Mudo sado nan bana, antaro di badapan ko. Kian Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Lah dulu. Jadilah, Mak, baru mulai, Mak. Adi daging badali, kato daging misa. Alah, ini daging badali, kato daging misa. Ibu bai ibu asuak dama, antaro togok jo palito. Sabuik antaro takana, antaro kito badapan ko. Baru pun kandak ambo lah bagian pintak lah kalakuan. Kan itu bana, Mak? Iyo, bana. Ah, jadilah, Mak, baganti kito dulu. Jadi.